viimase uudisena saame rääkida sellest, et Escape from Tarkov, selline 2 aastat tagasi ilmunud, noh, esmakordselt avalikuseni jõudnud arvutimäng, kus sa oled tundmatu vene sõdur ja möllad ringi. Mm-hmm. Selline, mis ta on nagu selline militaar simulatsioon pooleldi. Ja. Eks siis arma nii-öelda koopea mingis mõttes. Ta on veits nagu sellises, kuidas on tõelda, selle stalkeri vaimus, sest kuna kõik piirkonnad ja majade hooned on nagu ammu maha jäetud. Seal on nagu rüüstajad ja scavengerid. Mis ta nagu nii eriliseks teeb üldse? Ta näeb üli detailne, üli kaunis välja. Kõik need relvad näevad umbes, kui sa lähedad, vaatad lihtsalt ja kui tahaks nutta, see maailm kõige ilusem relv välja. Ja see on nagu mingi hästi palju mehaanikat aala, et sa, kui sa tahad teada palju sul salves veel kuule alles on, siis sa võtad, nagu võtad välja ja vaatad ise nagu reaalselt. Ta ei ole simulatsioon, aga ta taotleb sügavalt realismi. Okay. Ja ma olen teda veits mängid siis, kui ta välja tuli, see oligi 2 aastat tagasi, siis. Siis ta oli väga lahe, aga siis tal oli mingi üks kaart, ainult mingi laohoone või midagi ja see tüütas päris kiiresti ära. Ühes laohoones lihtsalt möllasid ringi. Ja seal oli see, et sa võitlesid, eesmärk oli see, et see on enam, et see on kõik alles, mulle tundub, et sa lähed kas üksi või seltskonnaga ja sa võitled seal botide vastu, teiste mängijate vastu, ka võitleda muidugi, aga see map oli, et sa võitled botide vastu, korjad nende luuti ja pead teatud ajaks jõudnud teatud punktid asjad ära viia, kui sa sured vahepeal, sa oled kõigest sellest ilma. Okay. Ja, aga sa võid uuesti kaardil sisse minna oma asjad ära tuua, aga sa pead arvestama sellega, et teised mängijad saavad sinu asjad ära võtta vahepeal. Okay. Ja sa said päris raha eest ja siis mänguraha eest asju juurde osta. Ja sa said asju kindlustada ka enne, kui sa maitsi sisse lähed. Kui sa kardad, et sa sured näiteks, kui sa teed, mina kartsin näiteks, kuna ma olen kräp sellises mängus, siis see on nii realistlik, üks kuul põhimõtteliselt tapav korralikult, kui sa nagu saad headshoti näiteks ja sul on pole kiivrit, mis iganes. See ongi see, et sa enne matsi algus, vähemalt siis sai plaamu töö, 2 aastat põhimõtteliselt tööle vantada, sa said enne ära kindlustada kõik oma stuffi, et sa saad mingi raha tagasi nende mõttes. Ehk siis see, mis ta on, elukindlustus. Teed enne mängu elukindlust. Aga nüüd ta on nagu hästi suur ja lai mäng selle koha pealt, et see on suured alad, metsaalad, kortermajad, mingid lennujaamad, mingid laohoonete tohutud platsid, põhimõtteliselt mingi muru peal saad ringi seal hiilida, aga see, kõik see realism on alles jäänud. Et umbes kui see viga saad, siis see on see näit võtab nagu mingi paratseta mooli tableti lehe välja, hakkab seal tableti välja võtma ja sööb seda näiteks. Ja kõik suhted asjad, et on, see detailsus ja ritsikus on hästi lahe seal. Okay. Aga ta on hästi jällegi, ta ei ole nagu selline lihtne ja kutsum mäng, et nüüd iga üks tahaks seda mängida. Sest see, kuidas sa lootid näiteks asju, tundub nii keeruline. Ja minu jaoks juba toona oli keeruline. Okei, okay, sa selles võttes see kirjeldus veidi meenutab mulle ühte stalkeri moodi, kus sa, ta on küll survival mood, aga ka samamoodi pead asju koguma, neid mingise punkti viima, noh, seal küll nii-öelda teisi mängijad ei ole, seal on botid, aga need saavad siin maha võtta ja sinu asjad ära võtta. Jah, no põhimõtteliselt sama, ja aga siin on moodid ka peaksid nüüd olema jälgima pole 2 aastat mänginud, kus on siis päris mängijad ka. Okay. Aga no, ükski päris mängija pole nagu markeeritud kuidagi, et tal on silt üleva, et see on mingi lazy balls 5x5, et lihtsalt mingi tüüb kuskil pimendases vaatab koridöös sulle vastu lapsed ja maha võtab sa asjad ära. Need mudelid peaksid suhteliselt sarnased ka olema, et seal on üpriski lihtne, kui sa mängid nagu mitmeke esi, et enda tiimikaaslased maha võtta kogemata. Ja see on põhiasi, vaatad ka mingi video, kus tüübile saad kogemata mingi. Ja no, mikrit näiteks pole, siis see peadki andma märku kuidagi, et lase kuuli õhku, kas sa oled sõber. Jah, okei. Okay. No, see muidu ei tea lihtsalt. No, ma vaatasin ka just tiluti. Põhimõtteliselt, miks see nii-öelda uudise künnis ületas, on see, et esmalt toimus mingi Twitchi event, mis muutis selle mängu ääretult populaarseks, said mingit luuti, kui sa mängisid. Ja siis noh, sellega tulenevalt olidki mingid erinevad streamerid, kes tegid erinevad asju, siis ma vaatasingi ühte videot, kus üks tüüp teda tulistati, ta mängis nagu mitme sõbraga koos, siis ta võitis kõik enda sõbrad maha, aga mitte seda venda, kes teda tulistas, kes oli põhimõtteliselt tema ees, et tal oli nagu 2 valikut lõpus, ta oli nagu kaugem venda, siis lähem venda oli tegelikult vaenlane, siis ta tulistas seda kaugem venda, siis sai kuul lõpus. Seoses siis selle mängu nii-öelda uuesti tärganud populaarsusega ujus esile mingi vana intervju, kus üks tiimi esindaja olevat öelnud mingit pahna naissõdurite kohta väidetavalt. See pahna oli põhimõtteliselt see, et fiktiivses linnas nimega Tarkov toimuv sõda on naiste jaoks liiga stressi rikas, et me saaksime neid nais tegelesi sinna mängu lisada. Okay. Mis on nagu, millest sa räägid? See on mingi mäng.
te tahate realismi... Kuule, Call of Duty's on ka naissõdurid. Nojah, aga tahate realismi, see realismi puudutab tulistamist. Yeah. Mm-hmm. Millest, okei. Okay. Põhimõtteliselt Twitteris see Battle State Games on selle arendaja nimi, on ju, ja siis ma ei tea, mis see nagu konkreetne statement oli, kuskilt jäi silma, et see vend, kes ütles neid asju, tegelikult ei öelnud neid asju, ühesõnaga selle stuudio ametlik nii-öelda säuts oli selles, et see töötaja, kes ütles naissõdurite kohta halvasti, sai karistada, tema nagu väited ei esinda nagu meie terved kompanid ja meie alati austame naisi, kes on nagu sõdurid ja on sõdades olnud ja siis peale seda nagu noh, selle nii-öelda jätkuks ütlesi, et aga meie mängu naistegelasi ei tule, sellepärast, et on mingid loolised põhjused ja mis veelgi raskem, et tooks endaga kaasa ilge nii-öelda töökulu erinevate animatsioonide ja muu asja nagu taustaga. Mm-hmm. Sorry, aga ainult mis sa tegema pead, esiteks su tegelane ei räägi mängus. Vähem kaks aastat tagasi, kui mängisin, siis ta ei rääkinud. Mingit heli vist peaks olema. Jah, eks siis sa pead helid uuesti salvastama, et olla nagu naise heli. Mm-hmm. Sa ei pea animatsioone, mitte midagi. Seal on kõik hästi... mudeli võivad samaks jääda. Jah, ja põhimõtteliselt ka hästi palju... Kõigil on paksud turvised selles mõttes, sa ei üldse aru, kas on see mees või naine. Ja, no, selles mõttes. Okay, loogiline on oleks. No, kui seda pilti vaadata, et siis no, kui sul see mask on, et võib-olla siis need mingid näojooned või okei, okay, praegu paistab silma, aga tagumine või praegu naine ole, me ei saa sellest euro. Jah. Okei, okay, aga kui on nais tegele, mida nad selle ajal mõtlevad, et me peame mingi seksikat turvised neile tegema, siis see võtab jah hästi palju tööd ja uued asjad välja mõtlema. Mm-hmm. Ei, mõtled, see on võimalikult nagu jah, sõike... Ja. Ma ei tea mingi, mis need on, et maigas mingi naiste rahvas jookseks ja ringi, et siuke aga... ikka pae oleks. Ja no ma arvan, et sul nagu esimese asja on, kui sa mõtled, et oi, bläe, me peame naised mängu lisama, siis sulle tekib vaimusilme ette mingi selline, noh, selline klassikaline kujutus, kas või nagu näiteks Titanfall oli ka, et mingid siuksed eriti pirakad mees tegelased ja siis naised olid alati mingi siuks liibumamas, kus tõimise, kurvid oleksid ikka esile toodud, et sa teaksid, et see naine, et on kiiver võib olla peas, on ju, aga pläed, sa tead, et see on naine. Kurvid, mees, kurvid. Kui sa vaatad reaalseid, ütleme, kaandreid sõjakolletest, Iraagis või kus iganes, ja sõdurid võitlevad, neist osad on naised. Ma võin vanduda, keegi ei saa aru, et üks mõni neist naine, kui neil on kiivrid peas näiteks. Ja sa ei pea asjale lähenema niimoodi. Kui sa paned ainult helid naiseks ja sa mudelit ei muuda, siis tegelikult keegi, ma usun, et ei vihastaks selle peale, et kurat, sa paned nais tegelesi sisse, aga ta ei näe välja nagu naine. Okei, ma elan vist mingis muinusatu maailm, muidugi vihastab. No, Vaheti ole, mis sa teed, nagu niigi keegi vihastab. Jah, paned naised sisse mingi feminist, aga ma mis mõttes, sa mingi tapad naisi seal mängus. Come on. Seal oli hästi palju selle Twitteri nii-öelda lõime all oli noh, erinevaid inimesi, erinevaid kasutajad. Paljud väitsid, et sa ei saa naisi lisada sellepärast, et nad on väiksemad ja nende hitboxid oleks ka väiksemad sellest tulenevalt. Ah. Okei. Okay. Oi Jeesus. Oda, kas inimesed üldse teevad, et millised inimesed lähevad nagu lahingusse või sõjaväkke või kuidas on treenivad ja millise nende füüsis peab olema. Mis nad eeldavad, et kui naine läheb lahingusse, siis ta on väike õbluke ja ei saa võrreldes meestega või? Ei, sinna lähevad, noh, treenitud inimesed lähevad sinna. Millest, nagu, millest te räägite? Ma ei tea. See on mingi... Igate pidi on see nagu nii pekkis teema praegu. See on selles mõttes uudise künnise ületusse sellepärast, et just arendajad konkreetselt ütlesid need põhjused, miks, miks ei lisata, et kui nad oleksid tõenud, et jah, et me mõtleme selle peale tulevikus, et praegu me keskendame muudele asjade, et parandame mehaanikaid ja muid sellised asja, siis oleks tegelikult jumala poogen, mitte keegi ei kobiseks, on ju, aga kui sa spetsiifiliselt ütlesid, et loolised põhjused ja animatsioonid on hästi rasked, siis on nagu veits suke, siis on nagu kuidagi väga spetsiifiliselt ütled välja, et Me ei taha naisi panna siia. No täpselt, aga see ongi umbes niimoodi, teile fiktiivne sõda Tarkovi linnas, mis leiab aset nagu tulevikus, mis on mingi riik, kus on naismehed. No ei täpselt, aga see on riik, mis on nagu laastatud siis sõjapoolt, kodusõjapoolt, mille on tekitanud siis tohutu suure korporatsioonid ja need, kes omavahel võitlevad, on paramilitaari nagu grupid. Mm-hmm. Eks siis nii-öelda palgasõdurid võitlevad omavahel? Eks siis, noh, siin pole traditsiooni ja sõdaga mitte midagi laadset.
ja kui me räägime nagu naistegelase animatsioonist, ega sorry, aga mingi vooltimine kuskilt üle, noh, see on sama animatsioon. Mm-hmm. Relva selle salve lahti võtmine ja vaatame mitte kuulisele, see on sama animatsioon. Mm-hmm. Et tegelikult mida sa siis muutma pead? Noh, võib-olla, no, kui see otsen ju läbi silma. See on first person, üksik isiku vaatas. Eks siis võib-olla, noh, käsi võib-olla veidi naise liikumaks. Yeah. Kindad ka jätta. Kind. Yeah. Okei. Okay. Ei, no, selles suhtes... Naist, mõnel naisel on mehelikud käed ka. Yeah. No, või siis pead mingit keha kumerus juurde tekitama, et siis on mingi võime... Aga kui sa first personit mängid, sa ei näe. No, sa näed teisi. Jah, aga ikkagi see ei tohiks olla nii keeruline. Ma ei saa nagu sellest nagu vabandusest aru, et naised on väiksemad või nagu selles mõttes, et kõik inimesed on nagu erinevad, mitte keegi ei ole nagu, kõik ei ole nagu täpselt samas mõõdus, et on mehed, on kõik meeter 85 ja siis naised on kõik meeter 63 ja siin ei ole nagu mingid muid võimalusi. Jaa, mees võib ka väiksem olla, et tema hitbox on väiksem siis, come on, mis asja. Et lõpuks see on jah mingi väga loll vabandus, mis meenutab tõesti seda, mida sa praegu ütlesid ka, et mees seda tahab anna, leiutame põhjenduse. Et lihtsalt, võtke üks tüüp, tema ülesandeks on... ADR-ida või siis noh, koguda kõiki võimalike helisid mängu ajaks, mis on siis naise helid, on kõik. Kui, kõik stuudiod saavad naiskarakterid sisse panna. No, see on kindlasti mingi sun helipank olemas, kus sa saad lihtsalt koondada kõik erinevad helisid. Ja, nagu, yeah. Kunagi oli ju unitiga täpselt sama asi. Ja, Assassin's Creed unitiga. Ja siis mingi endine arendaja ütles, et jah, see tegelikult võtaks lihtsalt päev. No täpselt. Ubisofti nagu ametlik, see on otsast ametlik, aga see oli väga laialdaselt levinud, siis statement, ma mäletan, oligi täpselt see, et liiga palju tööd. Ja Far Cry 4 ilmumise ajal oli umbes sama jutte, et koop ei pandud siis naisse tegelasi, sest see on liiga palju tööd. Aga samas, ei, Far Cry 5, lihtsalt nägu teha naise omaks on kõik. Rohkem pole vaja. Või okei, see mingi rinna kuju peab suurendama selle pärast, et seal Far Cry 5 on ju skinnid teistugused ja mis iganes. No jah, aga see on modelleerimises on see veits nagu lihtsalt keha venitamist. Yeah. Sa ei pea nullist tegema midagi. Et noh, ma ei tea, igates. Vahet pole, kas nad lisevad naised või mitte sinna. See pole küsimus praegu. Lihtsalt küsimus see vabandus on loll. Yeah. Et noh, kui nad poleks kunagi naisi sinna lisanud, poleks kunagi selle peale mõelnudki, et see on vaja või? No, ma ei isegi mõelnud selle peale. Aga kui nad nüüd ütlevad umbes niimoodi, siis nagu, te olete lihtsalt mingit imelikult sita peale. Sa kuidagi kutsud tüli enda õuele lihtsalt. No, täpselt, lihtsalt ole vait lihtsalt. Miks sa üldse räägid? Sa ju tead, mis juhtub. Sa tead, mis juhtub. Tõesti midagi pole õppinud, lihtsalt on vaja suud lahti teha.